주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 예수. Muy buenos días, hermanos. Dios nos permite un nuevo día más, ¿no? Para poder escuchar su palabra. Solamente por la gracia de Jesucristo es que estamos aquí. Solamente porque Él los permite. Así también podemos compartir, ¿no? Los hermanos estando en la iglesia, juntos y unidos, ¿no? Alabando al Señor, pero más que todo escuchando su palabra. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 444 del Himnario Bautista, himno 444, comprado por sangre de Cristo. Comprado por sangre de Cristo, con gozo al cielo yo voy, librado por gracia infinita, ya sé que su hijo yo soy. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Soy libre de pena y culpa, su gozo Él me hace sentir. Él llena de gracia mi alma, con Él es tan dulce vivir. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. En Cristo yo siempre medito y nunca le puedo olvidar. Callar sus favores no quiero, a Cristo le voy a cantar. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Yo sé que veré la hermosura del Rey que me vino a salvar. Ahora me guarda y me guía y siempre me quiere ayudar. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Hemos sido comprados con su sangre preciosa, ¿no? Con sangre de Cristo hemos sido comprados, lavados y limpiados. Solamente por esa gracia, esa misericordia la cual Él nos ha dado. De esa manera, ¿no?, podemos ser llamados hijos de Dios, justificados, también así santos, también así perfectos, porque así son, ¿no?, los hijos de Dios, solamente por Jesucristo. Vamos a seguir alabando, vamos a cantar el himno número 284. Himno 284, la historia de Cristo diremos. La historia de Cristo diremos, que dará al mundo la luz, la paz y el perdón anunciamos, comprados en cruenta cruz, comprados en cruenta cruz. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo cantemos, melodías dulces cantad. Un trono alegre tendremos de Cristo en Navidad, de Cristo en Navidad. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo daremos al mortal que va sin su amor, que Dios dio a su Hijo, diremos, y hallamos en el favor, hallamos en el favor. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. A Jesús todos confesaremos, Él nos dio su gran salvación. Por Él al Señor dirigimos con fe toda oración, con fe toda oración. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. Una hermosa alabanza, dice, ¿no? A Jesús todos confesaremos, Él nos dio su gran salvación. Por el Señor dirigimos con fe toda oración. En su palabra también dice, ¿no? Dios no oye a los pecadores, pero sí oye a sus hijos, a sus hijos justos, santos y perfectos, ¿no? Aquellos que hemos sido comprados con su sangre y aceptamos su obra. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 275. Himno 275. Lo debes compartir. Con una sola chispa se enciende un fuego y los de alrededor caliéntense muy luego. Así es el amor de Dios, eso al experimentar, y a este amor hay que esparcir, lo debes compartir. Las matas al brotar en bella primavera, las aves al cantar, las flores al abrirse, nos hablan del amor de Dios, y eso al experimentar, a todos lo has de repetir, lo debes compartir. Deseo para ti, mi amigo, este gozo. Confía en Dios así y hallarás reposo. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. Ese amor el cual hemos recibido por Cristo, ¿no? Es el amor que debemos compartir a aquellas personas que tanto lo necesitan. Compartir su palabra. Por eso es necesario, ¿no? Escuchar con atención la palabra, la cual nos da mediante los siervos. Y así también compartir con otros, ¿no? Esto escuché en la iglesia. Esta palabra me ha dado la salvación. Compartir nuestro testimonio, compartir palabras de vida. De esa manera avanzar, ¿no? Así como dicen, ¿no? Los animales limpios rumian, ¿no? Constantemente. Eso nos decía el día miércoles, ¿no? Hablar la palabra, digerirla y volverla a sacar, ¿no? Para así compartir con otros. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 458. Himno 458, junto a la cruz. Junto a la cruz no murió el Salvador, Por mis pecados clamaba al Señor. Qué maravilla, Jesús me salvó. A su nombre gloria, a su nombre gloria, a su nombre gloria. Qué maravilla, Jesús me salvó. A su nombre gloria. Junto a la cruz recibí el perdón, limpio en su sangre está mi corazón. Mi alma está llena de gozo y paz. A su nombre gloria, a su nombre gloria, a su nombre gloria. Qué maravilla, Jesús me salvó. A su nombre gloria. Junto a la cruz hay un manantial de agua de vida, cual puro cristal. Fue apagada por Cristo mi sed. A su nombre gloria, a su nombre gloria, a su nombre gloria. Qué maravilla, Jesús me salvó. A su nombre gloria. Ven sin tardar a la cruz del Señor. Allí te espera Jesús Salvador. Allí de Dios hallarás el amor. A su nombre gloria, a su nombre, a su nombre gloria. Qué maravilla, Jesús me salvó. A su nombre gloria. A su nombre gloria, ¿no? Él nos ha salvado de sombra de valle de muerte. Él nos ha llevado, ¿no? Para poder así gozar de su paz, de su bendición. Así también los hermanos, ¿no? Vamos llegando a la iglesia. Y también saludamos, ¿no?, a aquellos que nos sintonizan por mediante las redes sociales, por YouTube, por Facebook y por diferentes lugares, ¿no? Así también pueden escuchar la palabra, la cual tanto necesitamos para nuestro ser, para nuestra vida. Pero es mejor aún el estar juntos, el estar reunidos y así escuchar la palabra juntos. También recibir esa palabra directamente para nuestros corazones. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 211. Himno 211, tal como soy. Tal como soy de pecador, sin más confianza que tu amor, ya que me llamas, vengo a ti, Cordero de Dios, heme aquí. Tal como soy, buscando paz, y mal tenaz, conflicto grande, siento en mí, Cordero de Dios, heme aquí. Tal como soy me acogerás, perdón, alivio me darás, pues tu promesa ya creí, Cordero de Dios, heme aquí. Tal como soy, tu compasión, vencido a toda oposición, ya pertenezco solo a ti, Cordero de Dios, heme aquí. Dios nos ama tal como somos, ¿no? No importa nuestra forma, pero Él deshace, ¿no?, todo lo que somos. De esa manera podemos presentarnos ante Él, solamente aceptando que Él ha muerto por nuestros pecados. Él nos ha hecho justos, santos y perfectos en su voluntad. Solo esto debemos recordar, ¿no? Soy justo, soy santo, soy perfecto, solo por su gracia, mediante la redención que es en su Hijo Jesucristo, ¿no? Eso es muy importante para nuestro crecimiento espiritual, ¿no? En cualquier situación o dificultad, Él trabajará, Él hará, Él avanzará. Recordemos siempre, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 216. Himno 216. Es Jesús mi amante guía. Si Jesús es quien me guía, ¿cómo más podré temer? Durante de su porfiria, si me hace el temor. Tierna paz en él ya gozo, suyo soy ya por la fe. En la lucha o el reposo, en su amparo confiaré. En la lucha o el reposo, en su amparo confiaré. Es Jesús mi amante guía, mi esperanza, mi solaz. Mi consuelo es en el día y en la noche grata paz. Mi poder en la flaqueza, mi maná, mi libertad. Es mi amparo en la tristeza, simple es mi necesidad. Es mi amparo en la tristeza, suple mi necesidad. Es Jesús mi amante guía, de mi ser consolación, de lo que antes carecía, Él me imparte en profusión. En la gloria me promete divinal seguridad. Él será mi brazo fuerte, guía por la eternidad. Él será mi brazo fuerte, guía por la eternidad. Si Jesús nos guía, Él va por delante y nosotros no, vamos detrás. Él lucha las peleas y realmente nosotros podemos recibir de su gracia. Él pelea nuestras batallas, ¿no? También así les pedimos a los hermanos que están, ¿no?, que están aquí puedan pasar al frente para escuchar la prédica y también poner sus celulares, ¿no?, en modo de silencio. Yo voy a poner ahora para así escuchar atentamente. También si tienen alguna cosa que hacer, ¿no?, pueden hacerlo en este momento y así podemos escuchar con atención la palabra. Hasta aquí con la alabanza. Gracias. Muy buenos días, hermanos. Muy buenos días, hermanas. Esta mañana voy a invitar al diácono Eduardo Fernández, quien va a orar por el servicio dominical. Voy a pedir a los hermanos y a las hermanas que están en la parte de atrás, por favor, pueden pasar aquí adelante, hay bastante espacio y así juntos, ¿no?, podemos iniciar el culto de manera ordenada. Adelante, diácono. Vamos a orar, hermanos. Padre Santo, bendito Dios Todopoderoso, en esta mañana una vez más usted nos reúne aquí, Señor, para poder escuchar, Señor, su palabra. Porque de verdad, Señor, en su palabra solo hay felicidad, esperanza, Señor. Como usted nos dice, Señor, la verdad os hará libres. De verdad, Señor mío, a través de su palabra podríamos dar cuenta, Señor, quién hemos sido más antes nosotros. Ahora, Señor, solo esperamos su palabra para que nos tomen de la mano y nos guíe, Señor. Así, bendito, usted nos ama, Señor. Usted nos da esa misericordia, Padre Santo. ¿Para qué, Señor? Para que nosotros seamos siempre obedientes, Señor, escuchando su palabra. Y así también usted, nuestro clamor, nuestra petición, escuchará, Señor. Padre Santo, por eso esta mañana también, Señor, estamos acá presentes junto a usted, Señor mío. Usted nos compartirá a través de sus siervos, Señor. Así, bendito Dios, por favor, Señor, por favor, se lo pedimos, Señor, siempre. Cada uno de nosotros, Señor, su misericordia, su gracia, Señor. A través de su gracia, su misericordia de verdad, Señor. De verdad, Señor, su palabra nos hace feliz, Señor. Nos llena de felicidad, de gozo, Señor. Gracias, bendito Dios. Así también, Señor, aquellos hermanos o hermanas que están aún viniendo, Señor, usted mismo, pues, apresure sus pasos y así todos juntos, Señor, escuchar su palabra. Así oramos y así se lo agradecemos por esta mañana, Señor. Así también, Señor, por el tiempo que está pasando, el frío, la lluvia, todo, Señor, todo es bajo su voluntad, Señor. Eso es bajo, esa es su obra también, Señor. No hay por qué, Señor, estar hablando mal, Señor, del frío, de la lluvia, Señor, porque todo esto es su obra, bendito Dios. Gracias, Dios Padre Santo. Así oramos en el nombre de nuestro Señor Jesús. Amén. Sí, muchas gracias. Queremos agradecer a los hermanos que están y saludar, ¿no?, a los hermanos que están conectados a través de las redes sociales y Jerusalén Radio en Bolivia, que cada servicio dominical nos están siguiendo. Y de la misma manera queremos extender, ¿no?, un fuerte abrazo a todos los hermanos que están aquí presentes e invitarles a que participen. Esta mañana entre los hermanos presentes, ¿quién desea compartir su testimonio? ¿Quién desea glorificar el nombre de Dios? Antes de pasar al tiempo de las presentaciones. Cómo Dios les está permitiendo avanzar, cómo Dios permite escuchar la palabra. Adelante, hermana. Gracias. Buenos días, hermanas, hermanos. Mi nombre es Silvia Tancara. Dios me ha dado la gracia, ¿no?, de poder viajar a Perú, y ha sido un momento, un tiempo muy, muy reconfortante, ¿no?, para mi corazón, especialmente pese a las dificultades, a las situaciones. He podido llegar con muchos testimonios, tal vez muchas anécdotas que el Señor me mostraba, ¿no?, cuánta gracia yo recibía. Aún así, será porque yo vengo de otra iglesia, y en la otra iglesia era hacer, ¿no? Yo tenía que esforzarme, yo tenía que hacer. Y a veces cuando yo hago algo, ¿no?, aquí en la iglesia, me viene ese pensamiento, ¿no? Tú tienes que esforzarte, tú tienes que hacer. Entonces, es un poquito a mí, como me frustra. Yo sé también que es parte de la obra del Señor, que poco a poco yo voy a entender en mi corazón. Y yo cuando llegué de Perú estaba tan contenta, tan feliz. Yo voy a hablar, voy a dar mi testimonio, pero me trancaba ese pensamiento de que yo estaba haciendo por mi fuerza. Pero también recordaba la palabra que Pastor Oxopar nos decía, ¿no?, en el campamento, Romanos 3, 23 y 24, que nosotros estábamos muertos, pero el Señor nos llamaba, ¿no? Él había pagado ya por nuestros pecados, que nosotros éramos libres de todo. Entonces eso me levantaba nuevamente. Yo doy gracias a Dios realmente porque cada mañana yo me doy cuenta que Él trabaja en mí, pese que aún hay esos pensamientos, y digo, esa es la costumbre de la otra iglesia, yo ya no tengo que pensar así. Entonces estoy así, ¿no? Pero siempre me doy cuenta que es el Señor quien incluso me permite llegar. Cuántas cosas me ha hecho pasar desde que he salido de mi casa. Yo tengo la dificultad, ¿no? Mi papá, yo vivo todavía con mi papá. Mi papá se molesta, no quiere que yo venga a la iglesia, especialmente en las noches, los miércoles y los viernes, porque estamos tal vez esta noche, entonces él se molesta, y por esa ha sido la primera dificultad, ¿no?, para viajar. Mi papá estaba muy molesto, no quería que viaje, y mucho menos que salga, le saque a mi hijo, ¿no?, del país, estaba súper molesto. Pero aún así yo salí tal vez con un corazón triste, porque mi papá no me dejaba. Entonces cuando el papá no te deja es como si no tuvieras permiso, no sé, a mi edad todavía sigo sintiendo eso. Entonces esa noche que estábamos aquí, partimos, estaba muy triste. Yo decía, no, tal vez no tengo que viajar. En vez que mi papá me diga, ya te vas a cuidar, por lo menos me dice, no, cuidado, te pase algo, cuidado, la guagua. Entonces solamente decía, Señor, si no tengo que viajar, bueno, no sé, ya estoy aquí. Y así yo salía triste, pero ya al día siguiente en la mañana en Desaguadero, mi papá me llamó y yo le volví a llamar, ¿no? Le digo, papi, estamos todavía en Desaguadero, estamos haciendo el trámite de migración. Y ahí, hija, se van a cuidar, hijita. Y ese hijita era como que, sí, anda, te doy permiso, sé feliz, así. Y ya mi corazón otra vez volvió, ¿no? Ay, sí, mi papá, sí, está, va a estar tranquilo. Yo también le decía, sí, te voy a llamar, papi, le decía. Entonces, esos 2 días estábamos así y, bueno, Benjamín fue la primera vez al campamento de niños. Y como mi papá es tan insistente, no le podía llamar porque yo no estaba con Benjamín, porque lo primero que me iba a preguntar mi papá iba a ser, ¿dónde está Benjamín? ¿Qué le iba a decir si estamos yendo al extranjero? Entonces, 2 días, 3 días creo que no lo llamé, pero ya el tercer día sí lo llamé otra vez con Benjamín. Sí, estamos bien, papi, estamos aquí en Perú, ¿qué están haciendo? Estamos en la iglesia. Y mi papá me dice, ¿están en la iglesia? Ya, cuando llegues vamos a hablar. Sí, otra vez ese, no vamos a hablar, mi papá, porque él piensa diferente, ¿no? Pese que ya los hermanos Al guía de mi zona, a los hermanos de mi zona, ya hemos hecho una reunión en mi casa y los ha recibido, les ha dicho bienvenidos, pueden reunirse, pero él todavía tiene esa, o sea, tiene otra mentalidad. Me dice que somos un partido político, que por qué nos reunimos de noche. Entonces ya otra vez, ¿no? Cuando el tercer día mi papá me dice, ya cuando regresen vamos a hablar. Ay, otra vez mi corazón, ese tono de voz de mi papá, vamos a hablar, ¿dónde estarán yendo así, no? Entonces, ay, no, otra vez yo decía, ya, cuando el pastor nos hablaba, nos decía, no importa lo que hagamos aquí, nos vamos a ver arriba, vamos a vivir eternamente. Eso me entraba otra vez mi corazón, pero ya al regreso, en el camino, ay, no, y ahora mi papá, ¿qué me va a decir? Me va a cuestionar, me va a reñir, Señor, así otra vez me afligía, pero después también escuchaba, recordaba, ¿no?, lo que el pastor nos explicaba. Yo solamente oraba y le decía, por favor, Señor, trabaja en el corazón de mi papá, yo no quisiera que se moleste ni que se preocupe. Y así llegábamos en la madrugada a casa y mi papá, están bien, ya, descansen así, tranquilos. Y al día siguiente, ahora cuéntenme, ¿dónde han ido? ¿Qué han hecho? Así, ya no estaba molesto mi papá. Ay, yo me alegraba, decía, gracias, Señor. Y Benjamín nomás no le contaba, yo también algunas cosas, y eso me decía, no, ¿por qué no me puedes contar así? Como que no tengas más miedo, ¿no?, mi papá. Entonces, yo creo que el Señor sí está trabajando en mi corazón, en el corazón de mi papá, en mi familia, y agarro también esa promesa, ¿no?, que dice, tú y tu casa serán salvos. Entonces yo me agarro de eso más que todo, hermanos, y estoy muy contenta, y hay muchas cosas que quisiera contarles de allá de Perú, como les decía, desde que hemos salido, pero sé que también no alcanza el tiempo y poco a poco les voy a ir comentando, hermanos. Muchas gracias, gracias a Dios por la iglesia, por sus siervos y por esa hermosa y bendita salvación que me ha dado. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. ¿Alguien más entre los hermanos quiere compartirnos su testimonio? Adelante, diaconisa. La batería del micrófono se va a acabar. Ahora sí, ¿no? Hola, hola. Estar acá. Nuevamente, buenos días, hermanos. Y como les comentaba, yo pensando en el campamento, no había, ¿no? En mi corazón no había, no quiero ir esta vez. Y en un culto que escuchaba desde México, ahí testificaban una joven. Hay muchas actividades también allá, ¿no? En la Iglesia de México. Y una joven decía, yo mucho tiempo vivo en la iglesia, pero a veces siempre pienso que tengo que hacer lo que la iglesia me dice, pero nunca pensaba en mi corazón, decía ella, ¿no? ¿Qué quiere Dios? Y según yo me he estancado, decía, siempre yo hago nomás lo que me dicen y hago, pero no hay nada, como no hay nada en mí. Entonces, yo también meditando decía, yo también creo que he caído en esto, ¿no? Solo quiero, ahora voy, ahora no voy, y si Dios me permite esto, pero no le pregunto a Dios, ¿no? ¿Qué quiere Dios para mí? Entonces yo meditaba también y compartía la palabra, no recuerdo ahorita qué versículo el pastor, y yo le decía, Señor, yo digo, no voy a ir porque no tengo, porque no puedo, tengo que trabajar, pero ¿cuál es tu voluntad? ¿Tu voluntad es que yo esté allá? Le preguntaba, ¿no? Señor, si esa es tu voluntad, así como esta joven se arrepentía en su corazón, también yo quiero que tú hagas tu voluntad en mi vida. Entonces, faltando el último día, creo, para inscribirse, ya me decía alguien, ¿no? Ya está pagado todo para ti, ¿no? Todo, todo, mis pasajes, mi entrada, todo, ¿no? Entonces yo podía entender ahí, de verdad, no es según lo que yo quiera, sino simplemente arrepintiéndome en mi corazón de decidir por mí misma, preguntar a Dios qué quiere para mi vida, ¿no? Y podía llegar allá y yo desde que viajé le decía, Señor, tú sabes que este corazón y este tiempo no es mío, ¿no? Es tuyo. Así que trabaja en mi vida, le decía, yo estoy yendo simplemente para hacer tu voluntad. Entonces, desde la movilidad, Dios me ponía, ¿no?, a compartir justo con una señora que estaba yendo nueva, ¿no? Y me abría su corazón y una situación bien, bien terrible tenía ella, ¿no? Por eso estaba yendo allá al campamento. Desde ahí compartíamos, luego llegué al campamento, era maestra, ¿no? Pero era un poquito complicado, estaba desorganizado para tener, ¿no?, el grupo, formar el grupo de los estudiantes, de los, ¿no?, de los participantes. Pero yo en mi corazón simplemente yo le dije, Señor, tú me llevas aquí, voy a ir, me llevas allá. Y en todo el tiempo me llevaba para compartir, ¿no? Incluso me llamaban, hermana, comparta con un grupo. Todo el tiempo, y me veía, ¿no?, cómo Dios utilizaba mi vida, también escuchando al pastor Oxopar. Solamente el qué corazón tenía, no tenía, aunque el campamento se llamaba campamento intercultural, ¿no? Se supone que tiene que ser solo relacionado tal vez a eso y tal vez un poco del mundo del corazón. Pero pastor Oxopar ya no tiene tiempo, él no ve en su vida, él no tiene tiempo. Y aún haya problema o no, algún corazón se levante o no, él simplemente compartía 100% el evangelio en todo el tiempo, mañana, tarde, noche, ¿no? Y esta palabra en Romanos 3, 23 y 24, exactamente también a mí llegaba a mi corazón, ¿no? Cuando dice, por cuanto todos pecaron y están destituidos de la gloria de Dios, siendo justificados gratuitamente por su gracia mediante la redención que es en Cristo Jesús. Entonces yo, ¿por qué estoy en mi vida? ¿Por qué? ¿Por qué estoy ahora, no, en este tiempo, en este camino? También Dios me permite siempre viajar. El año pasado también yo viajé 2 veces a Argentina, después viajé a Chile, ahora viajé a Perú. Todo el tiempo, ¿no? Es como si ya mi vida no fuera, ¿no? Que yo me dirijo, porque yo no tendría esa capacidad de estar viajando, ¿no? Ni aún personas que tienen mucho dinero o tienen la condición económica, no dan, ¿no?, estos pasos, pero Dios me permitía. Entonces yo también meditaba, pero acá dice, ¿no?, destituidos de la gloria de Dios. Nosotros no tenemos ni un poco nada, ¿no?, ni un miligramo, ningún derecho de estar en este camino. Somos destituidos. ¿Qué significa? Para Dios estamos muertos en este versículo. No, no estamos, no contamos para Dios, estamos destituidos, muertos de su gloria. Pero en el 24 dice, gratuitamente, mediante la redención que es en Cristo Jesús. Entonces, por la gracia de Dios, por la sangre de Cristo, simplemente porque Dios quiso en Jesucristo darnos nueva vida, nuevo camino, nos ha comprado, ¿no? Por la sangre de Cristo nos ha dado una nueva vida. Simplemente por eso estamos aquí, por eso también Dios nos quiere dirigir nos quiere guiar, nos quiere llevar a grandes cosas, ¿no? Somos la luz de este mundo, dice su palabra. Yo veía en la vida de Pastor Oxopar y todos los siervos, ¿no?, que están, que nos dirigen, que están guiándonos, cómo Dios se manifiesta en esas vidas, ¿no? Cómo Dios los conduce, cómo Dios dirige. El Pastor Oxopar tiene 81 años, pero tiene una fuerza, ni un joven, yo creo, ¿no? Porque hasta nosotros después del viaje acabamos bien cansados. Yo acabé bien cansada, no quise hablar nada más, ¿no? Volviendo, parece que mucho hablé, bien cansada, pero el siervo, uy, no, pues yo lo que hago no es ni uno, ¿no? Al lado de lo que Dios utiliza al siervo. Y él decía, tengo más salud que cuando era joven ahora. Y se ve, ¿no? Porque con una fuerza predica, con una... No, es increíble verlo ese siervo. Ahí se ve, ¿no?, cómo Dios trabaja y utiliza al que le cree, al que le sigue, al que simplemente toma en cuenta, no, yo antes era muerto, pero ahora ¿por quién vivo? ¿Por quién estoy acá? 100% solamente por obra de Jesucristo. Entonces a mí también me daba ese corazón, ¿no? Yo decía, a veces yo pienso en mi vida, en mi familia, y cómo será, no llegan, ahora mi trabajo, pero solamente engaño, ¿no? Porque ya no, Dios no me mira a mí, simplemente mira en Cristo todo. Y en Cristo todas las cosas son hechas nuevas, dice, ¿no? Y también en su palabra está el poder de Dios que se manifiesta en aquellos que le creen. Eso también Dios me convencía en este tiempo y me mostraba a través de toda la obra que hace, ¿no? Y sobre todo en la vida del Pastor Oxopar. Podía entender eso y recibir ese corazón, ¿no? Que Dios trabaje en Bolivia. El 2025 tenemos un gran desafío y un gran reto de ver la obra de Dios, ¿no? Desde ahora se está trabajando a través del campamento de inglés también, cómo los siervos allá están trabajando, es increíble, ¿no? Cómo Dios mueve, aunque con uno Dios utiliza, ¿no? Y trabaja. Entonces vamos a también avanzar con ellos, ¿no, hermanos? Así también yo quiero decidir y gracias por escucharme. Buenos días. Sí, muchas gracias. Ahora vamos a pasar al tiempo de las presentaciones, hermanos. Sí, voy a invitar al grupo Canto de Esperanza. Ellos nos van a cantar dos alabanzas, Solo por tu amor y Él es la solución. Una vez más voy a pedir a los hermanos y a las hermanas que están en la parte de atrás, por favor, si pueden pasar aquí adelante, hay bastante espacio, ¿sí? Hay bastante espacio y así juntos de manera ordenada podemos preparar nuestro corazón para escuchar la palabra. También voy a pedir a los hermanos que pueden apagar sus celulares o ponerlos en modo silencio. Si tienen tal vez alguna dificultad, pueden pedir, ¿no?, alrededor están los hermanos de recepción. Entonces los hermanos libremente les van a ayudar, ¿sí?, en esa parte también. Y también evitar movernos durante la prédica. Amén, hermanos. También los hermanos que están escuchando, ¿no?, a través de las redes sociales, de la misma manera. Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza. agobiados por el vicio, sin paz y sin amor. Acude a Jesús, Él tiene la solución. La victoria encontrarás si confías en Jesús, porque Cristo es el camino, la verdad y la vida. Acude a Jesús, Él tiene la solución. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas allí tendrán, caminando sin desmayar, no se fatigarán. La tristeza te refleja y el dolor te consume, y el llanto de tus ojos no podrás olvidar. Hoy tus pasos se acortan y tus fuerzas se terminan, agobiados por el vicio, sin paz y sin amor. Acude a Jesús, Él tiene la solución. La victoria encontrarás si confías en Jesús, porque Cristo es el camino, la verdad y la vida. Acude a Jesús, Él tiene la solución. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas allí tendrán, caminando sin desmayar, no se fatigarán. Solo por el amor de Cristo podemos, ¿no?, encontrar salvación. Y en esta mañana vamos a interpretar esta alabanza que dice: solo por tu amor. Thank Muchas gracias al Grupo Canto de Esperanza por las alabanzas que hemos escuchado en esta mañana. Una vez más, por favor, voy a pedir que demos fuertes aplausos. Y por la gracia de Dios nos permite, ¿no?, escuchar las alabanzas, los testimonios, y ahora se viene la parte más importante. Pero antes voy a invitar al coro Nueva Alegría. Ellos también van a cantar dos alabanzas con nosotros. El himno número 81, El Señor es muy precioso. Y el himno número 21, Proclamaré a todo el mundo. Voy a invitar a todos los hermanos, por favor, que puedan sacar sus himnarios. Juntos vamos a alabar. Amén, hermanos. Juntos vamos a preparar nuestro corazón para escuchar la palabra, porque en esta mañana Dios, a través de su siervo, va a hablar a nuestro corazón, ¿sí? Porque a través de la palabra llega la esperanza, ¿sí? La verdadera felicidad. De verdad es la única manera de controlar nuestro corazón. Amén, hermanos. Por eso voy a invitar una vez más que juntos saquemos nuestros himnarios y alabemos juntamente con el coro Alegría. Adelante, por favor. Siempre yo soy, no sé cómo. Expresar el gozo que tengo en Cristo Jesús. La mano de Cristo me guía, Él siempre conmigo está. Salvo yo soy por la sangre del Cordero. Perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. En mi corazón está Cristo, es mi amado Salvador. Alabaré eternamente el gran amor de mi Señor. Salvo yo soy por la sangre del Cordero. Perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. Sí, muchas gracias al coro Nueva Alegría. Esta mañana, hermanos, de verdad estamos agradecidos al Señor. Y juntos vamos a escuchar la palabra de Dios. Amén. Vamos a invitar a Pastor Andrés Lim. Ah, sí, buenos días, hermanas, hermanos. Sí. Achun wawqimasis panaykunas. Imayna kasankichis? Allinchu kasankichis tukuy? Cecilia tukukun campamento Perú suyupi. Tukuychus rirqankichis Peruman? La Pazmanta pachaqmanta astawan pisi rinkichis. Bolivia suyumanta iskay pacha pisqa chunka wawqimasis khuska riku Peruman. Karqa bloqueos ma chay atirqaykuchu. Chantapis manchay karu chayman chayanapaq. Chanta Peruman chayaspa Pastor Osuparnejta uyarispa Diospa palabranta hinata campamentopi kasarqayku y askha esperanzata quwayku chantapis yacharqayku. Perupi imaynatachus qhipan watata campamento ruwakunqa yachankichis qankuna maypichus ruwakunqa? Chayta yachankichis Sucre llaqtapi 2025 watapi. Kunan charayku wawqimasis tukuyta qankuna willanaykichis tiyan rinankupaq. Kunan paqarinpi qhawarisunchis huk kaq Reyes libruta 12 t'aqayninpi. Huk kaq Reyes libruta 12 t'aqayninpi 21 chikllaninmanta pacha ñawirisun. Tukuychu tarinkichis? Huk kaq Reyes librusta 12 t'aqayninpi 21 manta pacha ñawirisun. Roboamtajri Jerusalenman hamuspa Judá ayllu kaqkunamanta Benjamín ayllu kaqkunamantawan tantaykurqa. 880 waranqa runasta wañuchinaku maqanakupaq aqllasqa. Paykunaqa Israelpa contranpi maqanaku riyta yuyarqanku. Ajinamanta tukuynin reinota Salomonpaq churin Roboamman kutichipunankupaq. Hinallataq Tata Diosqa profetan Semaísman parlarpayaspa nerqa. Judapa reynin Salomonpaq churin Roboamman, Judamanta kaqkunaman, Benjaminmanta kaqkunamanwan, chanta chay wakin runasmanwan kay hinata niy. Tata Diosqa ajinata nin, ama israelitasta wawqisninkichejpaj contrankupi maqanakuq riychejchu. Sapa ujniykichej wasisniykichejman kutipuychej imaraykuchus Kaytaqa ñuqapuni ruwani nispa. Paykunataq Tata Diospaj nisqanta kasuspa wasinkuman kutiporqanku Tata Diospaj nisqanman hina. Jeroboamqa Efraín orqopi Sichem llaqtata watejmanta ruwacherqa, chaypitaq tiyakorqa chay tiyaykorqa. Chaymanta lluqsispataq Penuel llaqtatañataq watejmanta ruwachillarqataq. Jeroboamtaq sonqonpi nerqa, sichus kay runas Jerusalenman wicharenqanku uywa wañuchisqata Tata Diospaj templonpi haywamoj, chayqa kay reinoqa atin Davidpaj mirayninta kutipuyta. Chay runasqa Judamanta rey Roboamman k'askakapunkuman, ñuqata wañuchiwaspataq rey Roboamman kutiripunkuman nispa. Chayrayku ujkunawan yuyaychakuspa iskay waka uñata lantista qorimanta ruwacherqa. Chanta israelitasman nerqa, anchataña Jerusalenman rinkichej, israelitastaq wakinkunami dioskunaykichejqa mayqenkunachus Egipto jallp'amanta orqhomusorqachej chaykuna nispa. Chanta ujnin waka uñata Betelman churarqa, ujtataq Danman. Chaytaq israelitasqa juchallicherqa, runaspaj Betelkama chanta Dankama yupaychaj rej kanku. Ruwachillarqataq lomas patapi yupaychana wasita, chanta sacerdotestapis churallarqataq mana levitasmanta kajkunata. Chanta Jeroboamqa kamacherqa uj fiestata ruwanankuta pusaj kaj killapi 15 p'unchay kajpi, imaynatachus jatun fiestapi Judapi ruwaj kanku ajinata. Jinataj altar patapi payqa uywa wañuchisqata jaywarqa. Ajinata ruwarqa Betelpi uywa wañuchisqata jaywaspa. Chay waka uñas ruwasqanman kamachillarqataq sacerdotes kanankuta chay lomas patapi wasita ruwachisqanejpi. 8 kaj killapi 15 p'unchay kajpi altarta ruwachispa chay patapi uywa wañuchisqata jaywarqa. Betelpi kikin sonqomanta orqhokuspa chay killapi israelitaspaj fiestata ruwarqa. Lluqsirqataq chay altarman inciensiota q'osnichej. Qankuna mikhunkichis sapa p'unchay, ari allin kasan mikhuna, chantapis ejercicio ruwana allin kasan saludninchispaj. Mikhunalla mikhunalla chayqa rakhuyachiwanchis, chanta unquykunchis. Chay unquynejta ñak'arinchej. Chayrayku iskay kaj kasian parlananchis tiyan ejercicio ruwananchismanta. 3 kaj imata kasan? Ah, samana kasan. Allin mikhunkichis kanpis, pero allin saludniykichis kan kanpis, ejercicio ruwankichis kanpis, pero mana allin puñunkichis chayqa mana allin tiyay atinkichikchu, mana allin kawsay atinkichik. Chayrayku kinsa imas allin kasan kay kawsaypi. Kay aychanchispis wawqimasis chay kinsa imasta necesitan. Astawan allin kasan sunqunchis ukhupi, mikhuchis allinta, saludniykichis kan kanpis, samankichis kanpis allinta, pero sunqunchispi tiyan uj ch'ampa, mana allintachu sunqunchispi apanchis, apaykachanchis. Wakin runaspata tukuyman kan kanpis, ni imampis faltanchu, chanta ñuqa qhawani, ay kay runaqa machay k'achitu, ni imampis faltaspa hinanchu. Qankuna hinatachu qhawankichis novelatapis, wakin kuti televisionpi lluqsin, chaypi actores manchay k'achitus lluqsinku. Paykuna allinta purispa hinanku, mana sino hayk'apis paykuna llakiyniyuqchu kankuman hina. Pero paykunata uyarispa, paykunaqtapis kallantaq sunqunku ukhupi nanay llakiykunas, mana allin kawsayta paykuna apayatinkuchu. Kikillantataq ñuqanchis ukhupi kinsa imas sumaqmanta kaypi kasan. Kay aychanchis necesitan mikhunata, sunqunchispis necesitan wajmanta uyariyta nisqanta, pero wakinkuna sunqunku wisq'asqa hina tiyanku, mana runa masninku kanchu. Iglesiapipis wakin seminaristaswan parlariyku, wawqi masiswan. Seminarista qampata iglesiapi amiguyki kanchu nispa, Runa masniyki kanchu qankunata wawqi masis iglesia ukhupi? Libre ullpu pacha kashankichis, chiri chirisan chayraykucha hina kashanchis. Mana allin kashanki chayqa runa masiykichis kan chayqa qankuna qallaykunkichis runa masiykichisman chanta paykunaman willankichis hina chay willasllapa sunquykichisqa phisñayan. Pero mana piman willananchis kan chayqa mana piman chayta willay atinchischu chay quejanchista entonces sunqunchis ukhupi sapallanchis chayqa asnarin sunqunchis ukhupi. Pero waj runa masinchisman willanchis chayri ñuqa phiñasqa kashani nispa quejakunchis chayqa saqra nispa hinata chayta rimarinchis chayqa sunqunchis phisñayan. Qankunaqtapis kanchu wawqi masiykichis iglesiapi? Runa masiykichis kanchu? O enemigos nillaykichis tiyan? K'amisunkichis phiñarikusunkichis qankuna enemigos nillaykichischu tiyan? Misión ukhupi tiyan casamientos niraj casarakusaspa paykunataqa riqsinakunku. Pastor testificasarqa misión ninchispiqa entrevista ruwanku tinkunakunku chay entrevista ruwashaqtinku novioq tatasnin hamunku mamaqta tatasnin hamunku iskaynin ayllus tantakunku chanta niraj casarakushaqtinku paykunaqa parlarinku imanatachus ruwanankuta maypi ruwasun hayk'aq ruwasun nispa maypis ruwananku chaypis sumaqmanta kashan novio tiyan La Pazpi noviataq Santa Cruzpi tiyan iskaynin ayllus tinkunku. Chay iskaynin familias maypitaq chay casamientota ruway munanku? Cochabambapichu ruway munanku? Qankuna sumaq yachankichis Pero qankuna novioq tatan kankichis chay maypi ruwayta munawaqchis? La Pazpi Santa Cruzman rinapaq manchay karu chantawan astawanpis familiaykichis chaypi kananpaq La Pazpi astawan allin nispa chanta qullqipis yaykun hinata apoyasunkichis Santa Cruzpi ruwankichis chayqa karu karuta rinaykichis tiyan hinata iskaynin familias tinkunakunku. Astawan hap'inankupaq imatapis paykuna t'ukurinku chanta pastorwan khuska parlarinku tantarikuspa chanta khuska ninku maypis ruwanankuta. Huk p'unchay pastorwan parlarispa noviata mana tatan kanmanchu mana maman kanchu wañupunman nisunman chanta paykunanejta pi hamun hamunan tiyan wawqi masin kuraj kaq mana kuraj kaq wawqin kan chayqa pi hamunan tiyan hamunqa tiyun. Hinata askha kutita ruwanku chay reunionta chaypi tatanku hamun chay reunionman chayqa hinata paykuna coordinanku tatasninkuqa tukuy imata aguantanku yachanku maypichus ruwanankuta Santa Cruzpichus o maypichus ruwanankuta chanta nichus familian viajay atinman mana qullqi kanmanchu pero chayta parlarispa paykuna decidinku maypichus ruwanankuta. Novioq tatanqa paykuna munanku kanpis maypichus kananta paykuna munanku La Pazpi kananta pero ma parlay atinkuchu mata ima maqanakunku chay imayna Santa Cruzpi kanman nispa chanta entonces novioq familian uyarinqa chay manaña casarakunkuchu entonces nispa hinata ninkuman pero paykuna wawanta qhawarispa paykuna muchurinku. Paykuna t'ukurispa wawayrayku nispa allin allin nispa hinata paykuna hap'inku munanku kanpis kay naqpi kananta pero paykuna muchurinku hinata. Manatataq hamunqa chay pitaq hamunqari? Kuraj kaq wawqin o yayan wawqin yayanqa ujinataq tatanmanta kasan paykunaqa chay casarakunqanku pisi qullqi gastaspa chayqa chaymanta yayan o kuraj wawqin hamunan tiyan paykuna qullqi qunanku tiyan. Chay chay tantakunaqa sumaqmanta kasan tatanku tatasninku hamun chayqa usqhayta paykunaqa yuyaychanku ari ari hina ruwasun nispa. Pero wawqin yayan hamunqa chayqa mana hinachu ma hinachu kanqa nispa ninku paykuna tukuy imata tukuy imamantapis phiñarinku mana hina kanmanchu hina hina ruwasun nispa ninku paykunaqa. Qankuna chayta entiende atinkichischu paykuna sunqunkuqa ujina tatankumanta kasan wawqinpata yayanpata ujinata sunqunkuqa tatanpaq sunqunmanqa. Iglesiapipis wakin wawqi masis tatanpaq sunqunwan tiyanqa chayqa wawqi masi ukhupi mana sino beneficiota paykuna hap'ispa hinankuchu pero tatanpaq sunqunta hap'ispa Diospaq sunqunta hap'ispa hina ruwasun kayman hamunku temprano wakinkuna llimphuchanku pichanku acomodanku wakinkunari tarde chayamunku. Y tukuymaña wakichisqa kashan chayman chaykuna recién chayamushanku. Wakinkunari tatanpaq sunqunwan yachanku paykunaqa. Mana fácil kasqanta chaytaqa sirvina wakichina chay tatanpaq sunqunwan chayta sirvina wawqi masninkuta tata Dios imaynamanta kay bendicionta quwan nispa paykunaqa tukuy sunquwan hamunku yanapaq. Pero wakinkuna piq sunquwan hamunkuri yayaq sunqunwan paykuna chayamunku. Mana kanchu imapis paykunaqa ma ruwankuchu. Iglesiapipis kikillantaq chay sunquwan mana beneficiachu ni pi hatun yachawanchu mana ni pi qhawarinchu imarayku ñuqa temprano hamusaq nispa imarayku ñuqa sirvisaq imarayku ñuqa ruwayman rini nispa. Chay yaya tío nisqa chay sunquwan paykuna hamunku. Ministros ukhupipi p'unchay pastor parlarqa. Ashkha ministros hina paykuna qhawanakunku chaymantapis takanakunku paykuna rimanakunku. Qankunapipis tanqanakunkichischu manachu iglesia ukhupi qankunaqa ujina caractereswan kankichis. Chantaqa maqanakunkichis mana allin yachiy atinkichischu hinata ministros pipis hinallataq kasan. Uj p'unchay pastor pastor ñuqaykutaqa yachachiqniyku pastor Oxuparqa tukuypis kayku yachaqkuna paypaqqa hap'iqaqkuna. Chaypi 300 misioneros kasarqanku tantasqa askha misioneros wakin ministros wakinkuna ministros pastorea hatun iglesiata riqa wakinkuna pisilla kanku chantapis wakin suyus manchay avanzasqa kasanku. Coreamanta chamuspa tantaykukunku pastor Oxupar hataritawan payqa maestroyku yachachiqniyku. Paymanta tukuyniyku yachaqayku. Pastor uyarispa testimoniota misionerosmanta misioneros ukhumanta uyarispa misionerospis discutinku tukuy imaymana yuyayniyuq kanku. Pastor uyarispa ay wawqi masis yanapakuychis qankuna ima ñuqanchis wawqi masis kanchis Diospaq wawan kanchis Dios tukuy imapi yanapawasunchis nispa. Chantapis qankuna wawqi masis kankichis khuska llank'aychis nispa. Chantapis wakin imata ma ruway atinkuchu. Hinamanta pastor parlarqa misionninchispiqa salvos kanchis kanpis wawqi masis kanchis pero misionninchispi mana sino tatapis kanmanchu hina ni kuraq wawqipis yayayuqlla kaspa hinankichis. Yaya imaynata ruwan tío? Yayaqa chay wawa churin manuyuq kaman wawaqa tatanta mañanpa tatay mañaway nispa. Yachan kanpis tatanqa wawan pantananta pero hinapis chayta yachaspa tatanqa mañan mana saqinchu sapanta watiqmanta qullqita haywallantaq. Pero kuraq wawqin mañan chayqa kuraqniy mañariway yanapaway nispa mañarin. Kuraq wawqin imata ruwan? Ay kay Sara manchay mayman ruway atinchu imaraykutaq paqarikun aylluypi nispa. Pero aychankapis hina payqa haywallantaq kuraq kaq wawqin hinata yanapallantaq. Pero yayanta mañan chay imata imaynata ruwan yayan? Yayan tiyun nisqa imata qan toriasawanki ripuy ripuy nispa tiyunqa chuqan. Tatan kuraq kaq wawqin chay yayan ujinataq. Iglesiapiqa yayallasinu tiyan nispa, ministro ukhupi yayallasinu kanku, paykuna maqanakullanku, phiñanakunallanku nispa nin pastorninchisqa. Pastorqa tataq sunqunwan hina payqa apaykachawayku. Wataq imarayku ñuqa kaymanta parlashaniri? Iskaynaqman parlasharqanchis, kay aychanchisman parlasharqanchis. Aychanchispis necesitan mikhunata, chantapis ejerciciota, chantapis samanan tiyan. Chay kawsay manchay kusiy kashan, manchay k'acha. Hinallataq espiritunchispipis sunqunchis ukhupi kikillantaq kayqa sumaqmantapuni kashan kay kisa kaqqa. Aychanchisqa mikhunan tiyan, sunqunchispis parlarinan tiyan runa masinwan, uyarinan tiyan, sunqunchista kicharinanchis tiyan. Wakin wawqi masis iglesiapi paykunaqa sapallanku purinku, sapakulla kashanku. Iskay kinsa kashanku chaypi maqanakunku. Mana iskaywan kinsallawanpis payqa kayatinchu, sapalla ñak'ay munan. Kay runaqa mana atikunchu, unqusqa kaspa hina sunqu unqusqa kashan. Yuyayninpi sunqunninpi unquyniyuq kashan. Payqa ni ujwan ni iskaywan ni kinsawan payqa kay atinchu. Chayrayku payqa necesitan sunqunta kichariyta, chanta chaymantapis hap'inanpaq. Chay hap'ispa kay runaqa manchay kusisqa kanqa. Imaynamanta kay runa mikhuspa mikhuspa kallpachakun, sumaq kallpayuq kanqa. Kikillantaq waqmanta hap'ispa chay yachaqayninta chayqa payqa kallpachakunqa. Iskay kaqri? Ejercicio, ejercicio ruwanan tiyan, Kikillantaq sunqunchispipis chay creencia kawsay kanan tiyan kay kawsayninchispi. Imata kashan kay ejercicio? Desafiana kashan. Qankunaman gustasunkichikchu desafiay? Kunan qankuna viajankichis mayman rinkichis CLFman? Abril killapi Houstonman risun. Wakinkuna mana amen ninkuchu, ñuqa llank'anay tiyan, pitaq wawasniyta qhawanqa nispa, tukuy imata ukurinkichis, Kay runaqa unqunqa, mana kallpayuq kashan. Hinapis kachun Dios yanapawanqa nispa, desafiasaq nispa. Chanta p'akin, imata p'akin chanta? P'achantachu p'akin llik'in, sunquntachu p'akin. Huch'uy sunqitun kanpis. Pero iglesia niqta, iglesiaq apaykachasqanrayku imaynata p'akin? Sunqunta p'akin. Sunqun p'akispa imayna kashan? Manchayta nanan chayqa, sunqun p'akin chayqa nanan, Wawasninchis huch'uy kashaqtinku. Chanta paykuna secundariaman yaykunku, uj kaq grado, iskay kaq grado, chaypi yachaqakun, rato paykuna wiñarinku. Chaypaq wawayki qhawarinki chayqa wasitan qhawarinki huch'uylla kashan, pero paykuna rato wiñarpanku aysarpayakunku. Pero paykuna aysarikunku chay qhawarinki chayqa kanchu ima ñak'asqapis, chakin p'akikunchu wiñasqanrayku. Qankuna qhawankichis imaynatas wawasniykichis wiñan chayta, nichu qhawankichis? Wasinchu paykuna wiñanku, mana imapis p'akisqa kanchu. Ejercicio ruwanapaq chaypis nanan, cuerpoqa wiñasan. Chay aychanpis hatuyanapaq p'akikunan tiyan. Aychanchisqa nanan. Espiritunchispipis makapuwanchu, matikunchu, imaynata ruwasaq nispa. Pero chayta p'akinchis chayri, kunan kuti risaq nispa, qhatisaq, siervowan khuska risaq iglesiawan. Matinichu, matikunchu nispa, hinata chanta p'akinku. Kunan paqari uyarinkichikchu? Diaconisa mas rimunarqachu nin, pero iglesia payta tanqan. Ma qolqe kanchu, ma tiempo kanchu nispa, hinata iglesia tanqan payta. Chantapis siervos hina tanqan. Qan hayk'aq iglesia guianta uyarinki nispa. Salvación hap'iton hayk'aqkama hina tiyanki. Ah, pastor ñuqata k'amiwanpuni nispa chanta p'akin. Entiendenkichikchu qankuna chayta? Kunan kuti fracasasaj nispa. Fracasasaj chayri? Ah, pastorpata responsabilidad nispa. Chanta paykunallataj chayta p'akinku chayqa nanakun. Manchay peso chayamun. Ah, kunan kuti ñuqa hina chay chhika qullqita gastani entradapi, más bien chay chay qullqita wasiypaq kaman estudianaypaq nispa. Chay chay qullqi evangeliopaq gastanapaqqa mana facilchu wawqi masis. Ñuqapi chanta negocioyta saqispa uj semana junt'ata sapa p'unchay hayk'ata 100 bolivianos pachaj bolivianos ganasuman 1000 bolivianos uj semanapi. Ah, ñuqa chayta pierdeni. Chanta viajasaj chayqa facilchu kashan. Ah, chay p'akiyqa nanakun chantapis manchay cargawan hina qhawarikunchis. Pero chayta atipanchis chayri ah, guiata iglesiaman hap'ispa feyniqta avanzaspa chayqa wiñan. Kikin chay tamañotapuni qhawaspa hinachis maypitaq wiñan? Maypitaq wiñarin? Ah, creencia kawsayninpi wiñan, sunqun wiñan. Wakin wawqimasis ima ñak'ariypi waqanku, kunan fracasasaj nispa, manchachikuni imaynata ruwasaj nispa, chayqa huch'isitu, huch'i wawa hina waqanku. Wawa allqu awllaqtin waqan, pero kuraqyan chayri allqu awllaqtin imata ruwan? Rumiwan hap'ispa rumiwan ch'anqaykun, hinata tinkun. Espiritunchispipis kikillantaq ima ñak'ariypis chamun, ah, kunan kuti Dios yanapallawasuntaq nispa. Ñawpaqta mana atikuchu imantachu Dios yanapawan chayqa kayqa mana ima llakiypis. Sapa kuti seminariopi kasaspa seminaristasqa ima llakiypis ima ñak'ariypis chamun, ah, pastor hina kasani, ah, familiaypi mamay unquykun, tatay accidentaykukun, ah, familiay manuyuq may yachanchu imatachus ruwananta nispa. Hinamanta paykuna rinku. Chanta chayta uyarispa jojo nispa hinata asirikunku. Ni imapis llakiychu. Ah, nichu kay ima semina nichu pastor ma mikhuy munanichu ma ima ruway munanichu nispa llakisqa seminaristaqa kashan. Pastor chayta uyarispa imata ruwan? Ajá nispalla jojojo nispalla nin. Seminaristari ama llakikuychu ma imapis chayqa nispa nin. Imaynata kay wiñan wawqi masis? Ah, iskay kaqman parlasani. Iskay kaq imata kasan? Ejercicios kasan. Aychanchista kallpayachiy, sunqunchis kallpayachiy. Ah, chay ejercicios ruwan chayqa cuerponchis nanawanchis, ejercicios ruwaqtinchis aychanchis apaykachinchis, makinchis nanan, nanan askhata. Charay imarayku nanan hatunyay munan, ñawpaqta huch'iylla karqa. Chayrayku p'akiy munan. Chayrayku wakinkuna cuerpoyuq chayqa nanan chay qhipakun, nanawan nispa ma ruway munanñachu, chaypi qhipakun. Hatunyay munan, chanta ejercicio ruway munan, chanta chayta p'akispa wiñarin. Amén, wawqi masis. Iglesiapipis kikillantaq hayk'aqkama iglesiaqa hina tanqawanchis matikunchu. Imarayku ñuqa sirvinay tiyan nispa, imarayku ruwanay tiyan nispa, ma munanichu nispa. Chanta qhipakun. Iglesiaman hamunku chayqa necesitan p'akiyta. Chay iglesiaqa ujinamanta apaykachawanchis ñuqanchista. Iglesiapi, Coreapi, uj iglesias mozo hallp'a, mozo hanaq pacha sutikun. Kay chay iglesia kaypi kanchu? Coreapi tiyan chay iglesiaqa. Pisi tiempopi chay iglesiaqa manchay wiñarin. Tukuy Corea hallp'ata hap'in chay iglesiaqa manchay hatun. Chay iglesia imaynata ruwanri? Ah, líderes kasapa wak iglesiaman kachan. Wak iglesiaman kachaspa imaynata ruwanku? Mozoqpis kaman hina kachanku. Mana yachanichu palabrata imachus creeyqa Diospi kasan nispa. Iglesiaman chayamuspa imata ruwan? Temprano chamun, pichan, chanta iglesiata apaykachan, tukuy imata kasukun kanpis. Chay musuq runata qhawaspa iglesia, ah, payqa sumaq kasukun nispa, sirvin allinta nispa. Chaymanta ratuman pi carguta qonku, diácono kanki, anciano kanki nispa. Diácono uqharispa, ah, wawqi masi chaypi respetanku diácono kasqanrayku, líder kasqanrayku. Chay uqhariytawan imata ruwan chay diácono? Chay musuq iglesiamanta, musuq jallp'a, musuq janaq pachamanta. Ah, chaymanta pacha payqa mana creenankupaq ruwan, runas mana creen, chay ñawpa iglesiamanta doctrinata apamun, chanta apakapun runasta. Chay musuq iglesiaman, iglesiamanta chay iglesiaman apakapun, chayrayku chay iglesia jinamanta rato sayarin. Kaypipis kanchu chay iglesiaqa? Ah, iglesianchisman chayamurqa hinata, imata ruwan may may yachaq hina, musuq hina. Iglesianchisman hamun chayqa sirvispa, pichaspa. Iglesianchispiri allin pichaspa, tukuy sunquwan pichaspa hinatachu saqin? Iglesianchispiqa ma hinachu ujina kasan. Allin sirvin kanpis, mana sunqunta kichanchu, machiqa parlanchu. Ñuqanchis chayrayku imata ruwanchis? Wawqi masi hamuy kanman. Qanqa diabloq wawan sino kaspa hina, hina parlanchis ñuqanchisqa. Imanaka, imayna kayman diabloq wawan nispa. Pichaspa diabloq wawan hinatachu ruwanman nispa hina chanta maqanakun. Imarayku diabloq wawan nispa chay chhika tiempo hamunki iglesiaman, imarayku sunquyki makicharinkichu nispa. Qanqa diabloq wawan hina kasanki. Achata hina k'amin, temprano hamun kanpis wakin runamanta. Hinapis llakikun, ah, qanqa orgulloso kanki nispa, imarayku hina ruwanki, chanta k'amichikunku. Pitaq chayta muchuriyatinman? Ah, chay evento kashan kay runapi mana aguantay atinchu. Iglesiamanta guía hap'inapaq kaypiqa cuesta mana atikunchu imapis ruwayta. Allin kasaspa hinarqa waj iglesiapi imata ruwankuri? Ah, qan diácono kanki, anciano kanki, iglesiata diriginayki tiyan nispa. Chay sunqu qhawarispa ujinata kasan. Sunqunri Diosmanta karupi kasan, mana sensibilidad kanchu. Diospaq espiritun parlashan chaypi. Wakin qayllalla ñuqamanta kasanku, seminaristas, diáconos, evangelistas, paykuna imata ruwanku? Paykuna sut'iyta hatarinku, chanta evangeliota predicanku, ofrendanku, sirvinku. Ah, k'acha evangelista nispa, seminarista, hinatachu paykuna hatun yachinku? Imaynamanta qankuna chayta yachankichis? Ashkha exhortaciones chayan. Wakinkuna machayta muchuriyatinkuchu hina lluqsipunku matikunchu nispa. Sunqunwan tiyaspa matikunchu nispa, ma hayk'aq hina tiyayatsunmanchu. Chayta atipaspa ñuqa tiyasaq nispa, hina paykuna munayninkuman hina hawapi tiyanku. Iglesiawan kasaspari, Señorwan kasaspa, paykuna yachaqananku tiyan. Imata necesitanku? Ah, paykuna negakuyta mana yachaqayatinkuchu chayqa, imata ruwanqankuri? Señor ujinamanta paykunata apaykachanqa. Diospaq obranta qhawaspa Jesucristo, Jesucristo ch'isiyayninpi discipulosninman parlarqa. Discípulos wajnaman risun nispa. Ch'isiyayninpi waj ladoman risun nispa. Discípulos samay munarqanku ch'isiyayninpi, pero Jesús imatataq nirqari? Mayman risun nirqataqri? Ah, waj ladoman rinanku karqa. Samananku karqa, pero Jesús imatataq nin? Haku waj ladoman nispa. Imaraykutaq kay horasta Dios riyta munanri nispa. Jinata rinku rimachispa. Imarayku chay horas ruwanay tiyan jinata jinata nispa ninku quejakuspa ripunku. Jinamanta tempestad chayamun. Hatun qochamanta olas yaykumun qhawari qhawari nispa. Jesús imapaq kay nispa paykuna ukhupi quejakunku mar ukhupi. Qankuna chayta qhawariyatinkichikchu? Ñuqanchis kikin kaspa hinan, Ñuqa mana qankunaman lluch'aku sinoqa ñuqaman Pastor Andresman ñuqa manchay murmuraq kani. Imaraykutaq pastor hinata guiawan nispa? Mana ñuqa saqrachu kani nispa. Pero sunquyta qhawarispa mana sunquy allinchu kaspina pastor chayta qhawarqa mana entiendeyataqchu kani. Discípulos quejakuspa murmuraspa Marta chay hatun qochata chimpaspa imatataq nirqa chantari? Chay tempestadta qhawarispa chayta Jesús parlarqa chay hatun qochaj olasnin Señor Jesucristo rimayninta uyarispa ch'inyaporqa. Mana yachanchischu imaynatachus chay hatun qocha urmananta. Ñuqanchista t'unaway munarqanchis chaqatapuni Jesús hamuqtin q'ala urmaykun. Chay rato tal vez manuy tiyan, enemigos ni tiyan, ima llakikunas tiyan. Chay chika ñak'aykunas tiyan ñuqata munan wañuchita. Ñawpaqta mayacharqanchischu Jesús hatarispa wañu. Discípulos hamunku, discípulos imata qhawarqankuri? Imata qhawarqanku wawqi masis? Chay Jesucristo ñuqanchiswan kasan. Jesús urmaspa urman. Tukuy ñawpaqta discípulos khuska kasarqanku, pero menospreciarqanku Jesusta. Chay niqta Jesús imata ruwan ñuqanchiswan khuska kasan hatun atiyniyuq. Tal vez ñuqanchispipis discipuloswan kikin salvación hap'ispa chay Jesucristo mana discipulosllawanchu kasan. Ñuqanchispipis chay Jesucristo ñuqanchiswan kasan. Pero menosprecianchis. Hayk'aq tempestad qhawaspa, wayra qhawaspa, chay hatun qocha olasta qhawaspa, awqasawan ñak'arichisawan nispa chay discípulos chay ratopi hina lluch'arinku. Jesús yanapariway nispa. Jesusta paykuna llikch'achinku. Niraj Jesusta llikch'achisaspa paykunaqa discípulos munarqanku allinyachiyta tukimata. Pero hinapis materqankuchu chantari Jesús llikch'arispa Jesús mañan, Jesús yanapaway nispa. Hina Jesús parlaspa Jesús rimarisqaman hina chay hatun qochapis tukuy ima allinyaporqa. Chay Jesucristo wawqi masi sunquykichikpichu kasan? Jesús sunquykichik ukhupichu kasan? Jesucristo wayrasta, tempestadesta, hatun qocha imasta, tukuy imata allinyachin. Ima llakiykunasninchispapis, imaraykutaq Jesucristo matinmanchu allinyachiyta? Allinyachinqachu manachu? Allinyachinqachu manachu? Tukuy imata allinyachinqa. Chayrayku Jesucristo parlasan wawqi masis haku nispa nisan. Mayman rinanchik tiyan? Campamento inglés man rinanchik tiyan. Amén wawqi masis, mayman rinanchik tiyan? CLF Houston man rinanchik tiyan. Amén. Mana amén nisanku wakinkunaqa. Jesús nin haku mayman risun? Houston CLF man. Kunamanta pacha sapa kuti hamunqanku expositores kunan killa Pastor Tesi chanta Estados Unidos manta wawqi masi Sucreman chayamunqanku 13 a 16 de febrero kama campamento inglés man marzo killaman Pastor Choi chamunqa chayqa Pastor King Kimsonmanta ayudante 19 a 23 de marzo chayamunqa abril killapi ñuqanchis risun mayman risun? Houston man risun mayman risun? Haku haku Houston man CLF Houston man mayo killapi suqtamanta 11 p'unchaykama Pastor Pablo Shin México manta chayamunqa junio killapiri Retiro Nacional Boliviapi kanqa Pastor Juan Par Colombia manta. Amén wawqi masis sapa kuti hamunqanku. Aleluya, amén. Wakinkuna t'ukurinku. Imaynata wakichisun, imaynatataq paykunata qhawarisun expositortas, lugar, seminario. Watiqmanta ofrendallanataq tiyan, watiqman ruwanallanchistaq tiyan, hinatachu ruwasun? Wakichisun. Hina wakinkuna ña yupaykusankuña sunqunku ukhupi. Sapa killa hamunqanku. Dios hina llank'ay munan kawsayninchispi. Chayrayku kunan tanqas kunamanta pacha tanqasanchis. Haku waq laduman. Chaypi Jesucristo obranta qhawanku discípulos. Iskay kaqmanta parlashallanchispuni chay ejerciciosmanta peso chayamun kanpis ñuqanchispa carga chayamun, pero chayta t'aqaspa guiata hap'ispa ñawpaman thaskarinanchis tiyan, chay yanapawasunchis wiñananchispaq. Tukukuyninpaq kinsa kaq mayqanta kasan? Samana. Chay samana kashan feyninchis. Feyqa sumaqmanta kaypi kasan kunan paqarin munayman chayta parlariyta qankunawan feyniqta. Chay fey apamun askha suyaykunayta, chay fey apamun kallpata, kallpachanawanchispa kawsayninchispi wawqi masis, matrimonio ukhupipis yachaqaspa feyniqta chay feyniqta apaykanku, chay matrimonio manchay kusi kasan, chay matrimonio manchay kallpachasqa kasan, chay matrimonio kawsaypi askha ñak'aykuna chayamun, askha llakiykuna chayamun. Qolqenpi, chanta caracterninpi, maqanakus tiyan, ch'aqwanku, chay ratupi desesperación chayamun. Imarayku kasarakuni, imapaq hina ruwarqani nispa. T'ukurinkichis hinata manachu? Imaraykutaq hinata rini kay runawan nispa. Chanta chaymanta lluqsimun, hinamanta chaypi necesitan imata necesitan? Feyta. Dios saqiwanchis kay kasarakuta kaytapis Dios kaypipis Dios yanapawasun. Dios munakuwan, imarayku Dios hina saqiwanri? Saqra qusayta nispa. Ñuqa hinata qhawani, payqa inútil qhella, pero Dios mana chay hina qusata quwasunchu. Diosqa imayna qusata quwasun? Imayna qusata quwanchis? A ver, kaypi warmis niykichis qusaykichismanta. Qhellastachu qusunkichis? Imaynata qankuna t'ukurinkichis? Astawan saqra kaqtachu qusunkichis? Wakinkuna hina t'ukurinku. Qhella qosay nispa, sajra, manchay nispa. Astawanpis waj qosata tarisaj nispa. Chanta quejakun, imanta quejakun? Astawan peor ñawpajmanta. Pero mana allinchu kashan wawqimas. Kunan maypi kasan? Ah, Dios saqen allin kaj qosata. Pero mana chayta qhawanchu. Chayrayku qhawakun defecto. Chayrayku sumaqmantapuni kaypi kasan fe. Feta yachaqan chayqa, kay creencia kawsayqa imata apamun? Ah, ashkha kallpata. Kallpachakunku, chanta suyanku, chantapis ñawpaqpi imatachus tiyanankuta. Hinata tiyaspa kay kawsaypi imaynataq kanqari? Ah, sumaqmantapuni kanqa. Chantapis kusiypi kanqa, manchay k'acha kanqa. Tukuy iman kan kanpis, mana feynin kan chayri, ah, chay vidaqa ñak'ariy kasan. Chay kawsay ña mana allinchu kasan. Kunan paqarin tal vez qankuna chayamunkichis iglesiaman kay palabrata uyarispa uj phani junt'ata sumaman qhawarinkichis t'ukurispa kay feyta. Kay feyta yachaqaychis chaymanta pacha uj hina kanqa. Kawsayniykichis manchay k'acha kanqa. Manchay bendecisqa kanqa, sumaqmanta kanqa. Imaynamanta qankuna kusikuwaqchis? Kaypi qharisman fútbol gustasunkichischu? Cheqapuni chayri fútbol. Uj phanita qankuna phullaspa sayk'unkichischu? Sayk'unkichis chayri? Ari, sayk'unkichis. Pero continuankichischu manachu? Iskay phani ruwankichis, iskay phani phullankichis, sayk'unkichischu manachu? Pero sayk'uspa qankuna phullallankichispunichu manachu? Ah, sut'iarinkichis phullaspa. Uj kuti ñuqa Santa Cruzman rirqani, Pastor William chaypi wakicherqa seminario tukukusqanmanta 11 phanita tutayaytaña chaypi khuskan tutaña karqa, uj phani paqariña karqa, sut'iasarqaña. Paykuna kutirimuy munarqankuchu? Ma kutirimuy munarqankuchu. Wataqmanta paykuna ujtawan astawan munarqanku, chaypi sut'iaq kanku phullaspa. Tawa phani paqarinipi churraskuta paykuna wakicharqankuña, chayta mikhusarqaykuña. Chay sumaqpuni karqa. Qankuna manasinu chayta allintachu qhawaspinankichis. Chay sumaq kasan, wawqi masis, ñuqapis sapa cultopi reuniones ruwaspa chaypi kanay tiyan, kay neqpi pulpitupi kanay tiyan. Uj p'unchay manchay gracias quni. Pitaq ñuqa kani, imarayku ñuqa hina parlay atiyman kay evangelio imaynata willani hermanospa ñawpaqinpi, pero waj p'unchay mana pulpituman wicharimuy munanichu, mana kanchu imapis, quejalla tiyan, rimaylla tiyan, chanta askha llakiykuna sunquy ukhupi tiyan. Chay sunquwan pulpitupi sayarini chayqa imata parlaymanri? Imata parlayman? Ah, quejakusaj, rimarisaj, chaylla lluqsinqa simiymanta. Maki munanichu, imata parlasaj nispa. Wawqi masispaj uyanta qhawarispa, wawqilla qhawarini. Tukuypis phiñasqa kanman hina, imata pastor predicasan nispa. Hina ñuqa t'ukurini. Chay sunqu chayamullawantaq ñuqamanpis. Chayrayku ñuqa necesitani, imata necesitani? Imata necesitani? Ah, kinsa kaqman parlasani wawqi masis, mana qankuna allintachu qhawarisankichis. Imata necesitanchis? Samayta. Imapi samana kashan? Ah, feypi. Ah, llakikunas kankanpis. Pulpitupi say. Dios qowasunchis, imata qowasun? Ah, Dios apaykachawanqa. Diospi confiaspa Dios palabranta qowanqa. Amén. Chanta kayman churani kay qhawariychis laqha uqi pacha. Hinamanta imallatas parlankichis kanpis. Chanta Dios qowasunchis, Dios qowanchis palabranta. Cheqapunchari wawqi masis, chayrayku sumaqmantapuni kasan feyninchis kanan, feymanta kashan imaynachus kawsayninchis kanan, manchay kusi kanan. Iglesiaman hamuy manchay k'acha kasan. Ofrendanapaqpis manchay k'acha, sirvinapaqpis Ñak'arinapaj Señorpaj sacrificanapajpis sumajpuni kasan. Pero mana feywan iglesiaman hamunapaj ay llasa. Ah, ruwanay tiyan, negocio atiendenay tiyan, imarayku iglesiaman risaj nispa. Iglesiacha evento ruwanqa, seminario bíblico ruwanqa, ah, chayqa llasa, wataman apoyanay tiyan, wataman ruwanay tiyan nispa. Parlanaypaj pastor, imata parlasaj pastorwan, chayta parlaspa, ah, p'enqakuni nispa. Tukuy imapis llasa, tukuy imapis llasa q'epi hina kasan. Chayqa wawqi masis, pero fe kawsayta yachaqaspa, tukuy imapis allin kasan. Tukuypis kusisqa kashankichis, allin suyakuspa, kallpachakuspa. Qankuna chayta qhawariychis, wakinkuna mikhuspa llank'ankichis. Wakinkunari mana mikhuspachu llank'ankichis. Mayqanta aswan allin llank'anqa, mikhujchu ma mikhujchu. Pichus allin mikhun chay sumaq llank'arinqa astawan kallpachakuspa. Mana mikhuspa imanta llank'amari, iglesiapipis kikillantaq mana fewan, wakinkuna mana fewan hamunku, mana fewan ofrendanku. Ah, paykuna q'ipirikunku llasa q'ipita. Wakinkunari fewan hamunku, sirvinku, seminario tiyan, hinata ñawpaqman kallpachakuspa thaskirinku. Chayrayku sumaqmantapuni kaypi kasan, yachaqay. Imata yachaqananku tiyan? Fe kawsayta. Chayta parlarimunayman qankunawan. Chayrayku huk kaq libro Reyesta ñawirinchis. 12 t'aqayninpi. Kaypi lluqsin Israelmanta rey, imayna pay sutikun? Jeroboam. Israelmanta rey sutikun Jeroboam. Haqay tiempopi, Salomonpaj tiemponpi, Davidpaj churin Salomón sutiyuq karqa. Salomón chay tatanpas reinonta hap'ispa Israelta pay reinasarqa. Qankuna riqsinkichikchu Salomonta? Salomonqa rey hatun yachayniyuq karqa. Payqa dirigispa Israelta, pay machuyasarqaña, payqa ma ashkha warmisniyuq karqa. Chantapis waq suyusmanta karqa warmisninqa. Chay warmista hap'ispa, chay warmisqa waq ñanta payta aparqanku. Waq sunquta. Payqa waq diosesta qhawayta qhawariyta qallarirqa. Chaypi Dios phiñakurqa. Davidpaj tiemponpi Davidqa tukuy sunqunwan sirviq, Diospaj sunqunta hap'ispa. Salomonri Diosta saqispa Salomonpaj tiemponpi manaraq karqachu imapis. Wawan Roboam sutikurqa. Imayna sutikun Salomonpaj wawan? Roboam. Roboamqa Israelpaj reinonta hap'irqa. Roboam Israelpaj reinonta hap'ispa Tata Dios Jehová imaynata payman pararqa? 10 tribus Israelmanta hap'inqa. Jeroboam chaypi reinanqa, hina chay iskaypi t'akakurqa, iskay suyuspi Israel suyupi, patakaq Israel, urakaq Israel. Norte Israelpi pitaq reinasan? Jeroboam, Jeroboam rey. Chanta Israel no, Norte Israelpi pitaq reinasan? Roboam. Jerusalenpi kashan Roboamqa, Israel llaqtapi kasan. Kunan ñawirsinchis 12 t'aqayninpi, huk kaq Reyes libropi. 11 11 chijlayninpi, 26 chijlayninta qhawarisun. Allin uyariychis, Ashkha kayqa parlarinapaj kasan, ñuqanchis pisiyachisaj uchikalla kaymanta parlasqayki. Chayrayku wawqi masis sumaqmanta uyariwaychis. 10 Nabatpaj churin Jeroboampis Efrateo Seredamanta reypaj contranpi uqharikullarqataq. Payqa Salomonpaj kamachin kasqa, manataq uj viuda Zerua sutiyuq karqa. Payqa kay jinamanta reypaj contranpi oqharikorqa. Salomonqa Milopi tatan Davidpaj llajtanpaj perqasninta wisq'aykucherqa. Kaypi niwanchis Jeroboammanta. Jeroboamqa payqa Salomonpaj contranpi kasarqa. Chaypi Dios chay rey Salomonta qhawarispa chay khuchichakusqanmanta chay waj suyus warmisrayku pay Salomonpaj sonqonta waj ladoman pusarqanku, waj diosesta payqa adorasharqa. Chayrayku Dios pay t'unayta nerqa chay suyunta. Chaypi 10 suyus Israel tribus karqa Israelmanta. Chayrayku uj Judá Judá llajtallata qhepachimunarqa. 29 Jinataj karqa uj p'unchaypi Jeroboampa Jerusalenmanta jamuspaña ñanpi Silomanta profeta Ahiaswan tinkukorqa. Ahiasqa mosoj manto churaykusqa kasharqa, paykunataj iskaynillanku campopi kasharqanku. 30 chijllayninpiñantaj chanta Ahiasqa chay mosoj mantonta jap'ispa 12man llik'irarqa. Jeroboamtaj nerqa: Qanpaj jap'ikuy kay llik'isqamanta 10ta, Israelpaj Señornin Tata Dios ajina nisunki: Ñoqa Salomonpaj reinonta makinmanta qhechusaj, qanmantaj 10 ayllusta qosqayki. Kaypi chay profeta niwawanchis, profeta Ahías paynejta Jeroboamman parlarqa. Jeroboam, Dios t'unanqa kay nejta nispa. Chanta waj diosesta adoraspa chay jatunmanta khuchichakorqa. Chay Jeroboamta uyarispa Davidpaj contranpi, Salomonpaj contranpi, Salomontaj Jeroboamta wañuchimunallarqataj. Salomonpaj tiemponpi Jeroboam ayqerqa Egipto suyuman. Egiptopi tiyasaspa chaypi Salomón wañorqa. Salomón wañusqan uyariytawan Jeroboam recién kutirimorqa Israelman. Chanta Salomonpaj wawan Roboam sutikun. Qankuna chayta yuyariyatinkichis allinmanta? Manichu allinta kayta nisaykichis? Salomonpaj wawan Roboam sutiyuq karqa, chay pay reinota jap'erqa. Niraj Israel t'akasqachu karqa. Chaypi Roboam reinasarqa tukuy Israelpi. Chaypi Israel llajta Roboampaj qaylla jamorqa. Chanta yanapawayku Roboam, qan Salomonpaj wawan kanki nispa. Ñuqayku manchay sayk'uyku llank'aspa samarichiwayku kayta phishñayachiy nispa, yanapawayku nispa. Roboam chayta uyarispa payqa nerqa: suyawaychis, ñuqa t'ukurisaj nispa. 3 p'unchaymanta kutirimonqa. Chanta Roboam nerqa Israel llajtakunaman. Imaynata pay kuticherqa? Payqa pisicharqa Israelpaj riminta. Ñuqa astawan kallpayuq kan Salomonpanta nispa. Salomón kay llank'anata qowan, astawan qankunaman sayk'unaykichispaj llasayachisqaykichis nispa nerqa. Payqa mana uyarerqachu Israel aylluj siminta. Chantaqa reypaj wasin mana imapis qhawananchu tiyan. Mana sirvisajkuchu Salomonpaj wasinta nispa. Chanta paykuna waj reyta Israelpi sayaricherqanku. Jeroboam sutiyuq karqa. Chay mosoj Israelmanta, mosoj rey Israelmanta karqa Jeroboam. Jinamanta Israel iskayman t'akakorqa chay Roboampaj reinonpi. Uya entiendenkichischu kayta wawqi masis? Chaypi iskayman t'akakorqa. Chayrayku rey Jeroboam 10 tribuyuq karqa, astawan allin karqa Israelmanta. Y Roboampata jayk'a tribu karqa? Uj tribulla karqa, Judá tribulla karqa paypataqa. Chaypi t'akakorqa iskayman. Kuna paqarin ñawirinchis 21 chijllayninta. Roboamtajri Jerusalenman jamuspa Judá ayllu kajkunamanta, Benjamín ayllu kajkunamantawan tantaykorqa paykuna maqanakunankupaj. Ama Roboam maqanakuychu nispa, ñuqa kayta ruwani nispa. Ñuqa t'aqani Jeroboamman 10 tributa jaywani nispa. Diospaj palabranta uyarispa payqa mana maqanakurqachu paykunakamaqa. Dios hinata apaykachasan Jeroboamta Israelmanta reyta uqharispa chay 10 tribusta haywaspa pay Israelpi reinananpaj. Roboam ruway munarqa hatun maqanakuta, pero payman Dios nerqa ama maqanakuchu nispa, ñuqa Jeroboammanta uqharini nispa, ñuqa kay tukuymata ruwani nispa. Jeroboamta hina Dios qhawarerqa. Ñuqanchiskuna paqarin ñawirinchis 25 chisllanita qhawarillasuntaq. Chaypi Jeroboamqa Efraín orqopi Sichem llaqtata watiqmanta ruwacherqa, chaypitaq tiyakurqa. Chaymanta lluqsispataq Penuel llaqtatañataq watiqmanta ruwachillarqataq. Jeroboamta sunqunpi nirqa, sichus kay runas Jerusalenman wicharinqanku uywa wañuchisqata Tata Diospa templonpi haywamuq chayqa kay reinota atinman Davidpaj mirayninman kutipuyta. Kay runasqa Judamanta rey Roboamman k'askakapuskuman, ñuqatataq wañuchiwaspataq rey Roboamman kutiripunkuman nispa. Chayrayku ukhunawan yuyaychakuspa 2 waka uña lantista qorimanta ruwachirqa. Chanta israelitasman nerqa, anchataña Jerusalenman rinkichej, israelitastaq kaykunamin Dios kunaykichejqa mayqenkunachus Egipto jallp'amanta orqhomusorqachej chaykuna nispa. Israel reinopi Jeroboamqa rey hina kasarqa. Pay tiyasarqa palaciopi allamanta, Dios payta bendicirqa. Imaynatachus Roboam guerra ruway munarqa Jeroboamwan khuska, chay guerratapis Dios ma ruwarqachu, mana chayqa pay ama ruwaychischu nerqa. Chayrayku Dios paykunata yanapaspa, chantapis Jeroboamta qhawarispa, Jeroboam palaciopi kasaspa pay imata ruwasarqari waqmasis. Payqa Siquempi watiqmanta sayarichirqa chay llaqtata hatun kaq monte orqopi. Chay lugar astawan allin karqa, chay enemigos chayman wicharinankupaq, chayman maqanakuq rinankupaq wicharinanku karqa chay orqota. Chayrayku chaypi chay llaqtata sayarichirqa. Chay enemigos chayta atacanankupaq facilchu o dificilchu? Mana qasachu. Chaypi kasaspa payqa manchachisqa kasarqa, kaypi mana allinchu kashanchik nispa. Chaypi enemigo hamuspa Siquemmanta lluqsispa watiqmanta imata maypi sayarichirqa watiqmanta pay llaqtata? Penuel llaqtapi. Chanta payqa chaypi t'ukurerqa nin. 26 qhawarillasuntaq. Jeroboamtaq sunqunpi nerqa, sichus kay runas Jerusalenman wicharinqanku uywa wañuchisqata Tata Diospa templopi haywamuq, chayqa kay reinota atinman Davidpaj mirayninta kutipuyta. David tukuy imata qorqa, pero tukuy imata qhawarqa, pero sunqunpi imata lluqsirqa Jeroboampaj? Kay llaqtakuna Roboamman kutiripunqanku nispa. Tukuy Israel llaqta yachan Jerusalenman rinankuta Diosta adoraj. Kay 27 nin, kay runaspa Judamanta rey Roboam Tata Dios templopi haywamuq chayqa kay reinota atinman Davidpaj mirayninman kutipuyta. Kay runasqa Judamanta rey Roboamman k'askakapunkuman, ñuqata wañuchiwaj rey Roboamman kutiripunkuman nispa. Roboam rey Judeamanta karqa. Israel llaqtakuna paykuna Jeroboampa reinonpi kasanku kanpis, mayman paykuna rinanku tiyan, mayman wicharinanku tiyan, Jerusalenman. Chayta yachankichis. Pero Roboampa sunqunpi imata lluqsimurqa? Jerusalén llaqta rinqanku chayqa chaypi qhipakunqanku nispa. Imarayku qhipakunkumari? Ñuqaypa reinoyqa Jeroboam mana Diospaj wasin kanchu. Maypi kashan Diospaj wasin? Jerusalenpi kasan. Dios kashan Roboamman kanpis, pero llaqtakuna hina t'ukurinkuman. Chanta ñuqata saqiwaspa Roboamman ripunqanku, Roboam khuska wañuchiwanqanku nispa, wañusaj chayqa fracasasaj nispa, chay t'ukuy lluqsirqa, manaña pay tranquilo kay atirqachu. Chantapis consejerosnin chayta uyarispa rey Jeroboammanta ari Jerusalenman rinqa llaqtan chayqa Roboamman khuska tantakunqanku, chanta ñuqanchista atakawasunchis, mejor mana rinankupaq llaqtanchispi sayarichisun. Imata ruwasun? Imata sayarichisun? Ñuqanchis sayarichisun waka uña lantista nispa. Israel llaqtakuna mana rinqankuchu, llaqtanchispi qhipakunqanku. Chaypi Jeroboam rey chayta uyarispa allin kasan nispa, chaypi sayarichirqanku paykuna chay waka uña lantista. Chanta llaqtakunaman parlarqanku, llaqtakuna kay qori waka uñasqa Diosninchis nispa, Egiptomanta urqhuspa apamunku kayman, manaña Jerusalenman risunchu nispa, kaypi adorasunchis nispa chay waka uñasta. Hinata ruwarqa Jeroboamqa. Mana chayllatachu ruwarqa, chantapis kunan ñawirisunchis. Kinsa chunka ujniyuq chillayninta ruwachillarqataq lomas patapi yupaychana wasista, chanta sacerdotestapis churallarqataq mana levitasmanta kaqkunata. Chanta Jeroboamqa kamachirqa uj fiestata ruwanankuta pusaq kaq killapi 15 p'unchay kaqpi, imaynatachus jatun fiestata Judapi ruwaq kanku, ajinata jinatataq altar patapi payqa uywa wañuchisqata jaywarqa, ajinata ruwarqa Betelpi. Uywa wañuchisqata jaywaspa chay waka uñas jaywasqaman. Kamachillarqataq sacerdotes kanankuta chay lomas patapi wasista ruwachisqasninpaq. Kaypi payqa sacerdotesta sayarichisqa altarta sayarichinankupaq, chay sacerdotes tribu Levimanta kanan karqa. Pero kay Jeroboamqa pikunachus sacerdotes kay munanku chaykunata payqa sirvichirqa Dios niman. Kunan paqarinpi Jeroboam pisita parlarinchis Jeroboammanta. Kay Bibliapi ñawirispa kay suti lluqsin Jeroboam nisqa. Kay uj kaq Reyes libropi lluqsin, kuna mask'arisunchis. 16 t'aqayninta qhawarisunchis. 15 t'aqayninta qhawarisun. 15 rak'iyninpi 24 chijllaninta ñawirisun wawqimasis. Asa wañupuqtin ñawpaq tatan Davidpaq llaqtanpi Tata Diospaq ñawpaqinpi saqrallatapuni ruwarqa. Jeroboampaq ñanninpitaq purerqa ima huchawanchus israelita huchallichirqa chaykunapis. Kaypi Diospaq contrapi askha huchasta sayarichirqa, pero sapa kuti Israel rey Diospaq contranpi ruwaq kanku, Dios nej kanku, Dios maldiciyta munanqa chayqa. Ima sutikun kay suti? 14 ñawirinchis. Ima sutita kaypi sayari uqarin? Jeroboampaq sutinta. Kay librota ñawirispa Jeroboam lluqsishallanpuni waj reyes Diospaq contranpi sayarin chayqa, watiqmanta Jeroboampaq sutin lluqsillanpuni. Jeroboam hina purispa, sapa kuti Jeroboam hina purispa, astawan mana allin kaq karqa kay reyqa. Chayqa saqrakunamanta rey karqa. Ima sutikurqa? Jeroboam sutiyuq karqa. Saqra parlanku chayqa Jeroboampaq sutin lluqsin. Payqa saqrakunamanta representante karqa, saqra kaq karqa Jeroboam. Kuna paqarin ñuqanchis uyarinchis imaraykutaq imata ruwarqa Jeroboam wawqimasis, imaraykutaq chay hina chiqnikun Jeroboamta Diosqa? Sapa kuti Jeroboamman Jeroboamman parlanku, wakin kuti huchachakunku chayqa, qan mana allinchu kasanki, Jeroboam hina kasanki nispa. Qan purisanki, Jeroboampaj ñanninta purisanki nispa, Jeroboammanta parlasanku. Jeroboam wañunna kanpis, kunankama Jeroboammanta parlasanku. Imata ruwarqa Jeroboam, wawqi masis? Ah, Dios rey Israel reinota jaywarqa. Dios Jeroboamman kasaspa, Jeroboamta qhawaspa, pero Jeroboampa sonqo ujinata karqa Diospa munayninman. Dios tukuy imata qorqa kanpis, chanta sumaq qhawarerqa karqa kanpis payta, pero Jeroboampa sonqonpi mana creyenchu Diospi. Imapi ma creerqachu Jeroboam? Ma Diospaj Diospi creejchu. Payqa manchayniyoj karqa, ah, kay Jerusalenman llajta llojsenqa chaypi qhepakonqanku nispa. Hinata chayta qhepakuspa Roboamman Roboamman ujlla ruwakuspa ñuqata wañuchiwanqanku nispa chay sonqonpi llojserqa. Wawqi mas imaynamanta chay iskay chay chunka tribus qhepakun Roboampi, imaynata Jeroboampa contranpi sayariman karqa? Dios Jeroboamman kasarqa, kanchu ima llakiypis? Manachu? Ma ima llakiypis kanchu. Chunka tribus kasan, iskay Jeroboampaj nima llakiypis kanmanchu karqa. Dios Jeroboamman kasaspa nima tribupis kanmanchu, ni ima llakiypis kanmanchu. Pero Jeroboam pay sonqon ukhupi astawan sumajmanta karqa, sumaj qhawarej llajtankuna, paykuna jatun kanku ñuqapaj. Paykuna Roboamman renqanku chay traicionawanqanku, chanta paykuna ñuqaj contraypi sayaranqanku nispa wanchuwanqanku, jinata pay t'ukurej. Ma creejchu payqa Diospi. Chay sajra ruwasqan Jeroboampata kunan paqarin kasan, chay jatun mana allin ruwasqan kasan. Mana Dios kanchu kawsayninpi. Wawqi masis kunan paqarin qankunapis iglesiaman chayamunkichis Diosta adoraj, Diosta sirvej, Diospaj palabranta uyarej, ofrendar, sirviy, sacrificay, chay allin kasan wawqi masis. Pero Dios kunan paqarin qhawasan astawan mana allin sajra kasqanta, astawan pay imata chejnikun. Ah, chay wawqi masi mana ñuqapi creenchu, chay wawqi masi mana Diospi creenchu, Dios nin mana allinyachinmanchu nin. Ah, chaypaj mana chay runajpi ma Dios kanchu sonqonpi, chayrayku paykuna ñak'irinku Jeroboam kikin. Tukuy iman tiyan, tiyan warmin, palacion, tukuy iman tiyan sonqo ukhupi, pero sonqo ukhupi mana Dios kanchu. Tukuy ima tiyan palacionpiqa, chanta wañunqa nispa, fracasanqa, sufrenqa nispa. Chayrayku wawqi masis kawsayninchistapis choqananchis tiyan. Dios bendiciwanchisña ñuqanchista. Qankunapis salvacionta hap'inkichischu wawqi masis? Amén. Señor Jesucristo nejta payqa rescatawanchis huchasninchismanta. Jesús ñuqanchispi kunan kawsan. Dios ñuqanchista qhawawanchis. Chayta creeyatinkichikchu wawqi masis? Creeyatinkichikchu? Dios kasan Jeroboamwan. Dios Jeroboamta qhawarin palaciokhupi Jeroboam imata ruwanan tiyan? Wañunqachu, fracasanqachu? Dios nichu allinyachiy atinman? Ah, payqa watejmanta wa este llajtata sayarichin astawan orqo patapi, astawan pataspi, mana llajtan Jerusalenman rinapaj payqa iskay waka uña lantista sayarichin chayta chayqa payqa sirvichin, adorachin. Waqay masiskuna paqarin ñuqanchispis kikillantataj jamunchis iglesiaman, temprano jamunchis, manchay k'achituta peinakuspa allin p'achallikuspa sirvej. Chay kay jamunkichis kayman palabrata uyarinkichis, chanta oranchis, alabanchis, pero Dios sonqonchista qhawarin chayri, chay wawqeqa k'achitu kanpis, Bibliata ñawirin kanpis, ofrendan, sirvispa allinmanta, sinchi llakiy kayqa. Mana Dios kanchu, mana creenchu Diospi. Kunan paqarin askha runas jamunku iglesiaman, chanta oran. Orasanku Dios, pachi Dios, gracias Dios, Diosqa tatay nispa. Dios wawanta kachamuspa ñuqanchista salvachiwanchis chiqapuni chayri. Hina parlanchis pero manchay llaki mana Dios kanchu sunqunpi, mana creenkuchu Diospi. Wawqi mas qankunapis iglesiaman hamuspa uyarinkichis. Primera imataq kashan ñawpaq palabra uyarisqaykichis? Iglesiaman hamunki chay ñawpaqta imata qankuna uyarinkichis? Jesucristota, Señor Jesucristota, Jesucristo imata ruwarqa? Jesucristo wañu, huchasninchiraykuchu wañu? Huchasninchirayku wañu. Ñuqanchis wañuñanchis karqa, pero Dios wawanta kachamuspa payman q'ipirichirqa tukuy huchasninchista. Señor Jesucristo niqta ñuqanchisqa hap'inchis huchasninchis pampachasqa kananta. Genesismanta Apocalipsis kama hina qillqasqa kasan. Ima qillqasqa kasan? Jesucristo wañu, imarayku wañurqa Jesucristo? Huchasninchisrayku. Tukuy huchasninchistaña pampachan. Qankuna huchayuq kankichis, manañachu huchayuq kankichis? Manaña hucha kanchu. Pero sinchi llaki kashan, askha runas iglesiaman hamusanku, adorasanku, sirvisanku, ñak'arisanku kanpis, chanta ofrendanku, diezmasanku kanpis, pero sunqunku ukhupi mana creenkuchu paykuna Diospi. Imapi ma creenkuchu? Jesús wañun kanpis, chay huchata manaraj allinyachinchu huchasninta kaspinan. Huchayuq kani nispa, askha runas hinata uyarinku, huchayuq kani nispa, uyarinkichikchu? Paykuna creenkuchu manachu Diospi? Mana creenkurachu Diospi. Imaraykuna parlanchis? Jesucristo wañuña cruzpi. Chaypi salvacionta quwanchis ñuqanchisman. Chayrayku Salvador ninchis. Payqa llimphuchan tukuy huchasninchista. Pero askha runas manaraj creenkuchu huchayuq kani nisankuraj. Jesús paykunapaq niraj chiqata pichanchu huchasninkuta. Kunan qhawarisunchis Hebreos librota. Chunka t'aqayninpi. Hebreos chunka rak'iyninpi qhawarisun. Hebreos chunka t'aqayninpi iskay chunka hisq'unniyuq chijllayninta qhawarisun. Kunan ñawirisun, waqi mas qankunapis allin uyarichis. Ajina kaqtinqa Cristota qhisachasaq runaqa astawanraq huchachananpaq hina kanqa. Payqa tratomanta yawarta ch'ichipaq qhawan, mayqinchus payta llimphucharqa. Chayta hinataq Diospaq qhasilla k'acha yanapayninta quq espirituntapis alquchakun. Kaypi lluqsisan saqra runa Diospaq ñawpaqinpi. Pitaq astawan saqra nin kaypi? Pichus qhisachaq nin astawanraq huchananpaq, pichus saruykachan Diospaq wawanta. Pitaq saruykachan Diospaq churinta, Jesucristota, pitaq saruykachan? Pichus llawarninta ch'ichipaq qhawan, mayqinchus payta llimphucharqa. Jesucristo llawarninta t'akaspa cruzpi wañuspa, chay Jesucristo llawarninta tukuy huchasninchista pichawanchisña uj kutillata hayk'aqkama wiñayninpaq. Sut'itapuni Jesucristo llawarnin llimphuchawanchis, hinata Bibliapi niwanchis, chayrayku Bibliapi niwanchis santos kasqanchista, justificasqa kasqanchista, pero pichus Jesucristota saruykachaq, pitaq saruykachan? Pichus saruykachaqta saqrapaq qhawanqa nin, mana tukuy huchasninchista pichasqanrayku. Pay imata hap'inqa? Imata hap'inqa nin? Hatun kaq 2000 wata ñawpaqta Jesucristo cruzpi wañun. Kunan p'unchay tukuy runas makinkupi iglesiapi cruz tiyan. Tiyan accesorionpipis cruz, makinpipis cruz tiyan. Tukuy cruzta qhawanku. Cruzpa ñawpaqin tukuy huchasninchistaña llimphuchan. Kayta riqsispa kanpis sunqun ukhupi saruykachan Señor Jesucristo llawarinta manapis pichanmanchu hina. Chay huchayuq kasanku chanta perdón mañasanku huchasninkumanta. Kay runaqa manchay castigota hap'inqa nin. Kunan paqarinpi ñuqanchis parlarinchis rey Israelmanta Jeroboam niqta. Dios payta bendecerqa kay rey Jeroboamta. Salomonpa wasinmanta chaymanta Dios qhichurqa. Chay chunka tributa qhichuspa Jeroboam haywarqa chantapis bendicionninta qurqa khuska kasarqanku pero Dios qhawarin kanpis Jeroboamta bendicen kanpis pero Jeroboamqa mana creey atinchu Diospi payqa astawan confian t'ukuyninpi Roboampa chanta Israel wañuchiwanqa nispa kunan imata ruwasa nispa chayta uyarispa payqa wajkunaj riminta ima payqa iskay lantista ruwachirqa mana llaqtakuna rinankupaq Jerusalenkama chaypi sayarichisun chanta sacerdotesta uqharisun nispa chayki chay fiesta kikin p'unchaykunaspi payqa sayarichirqa sacerdotesta chay t'ukuyta uyarispa Jeroboamqa payqa hina saqrachakurqa khuchichakurqa chay Reyes librota uyarispa sapa kuti Dios maldicin tukuy runasta chaypi lluqsin Jeroboam suti. Jeroboam huchallikurqa manchay hatunmanta payqa mana tata Dios Jehovapi creerqachu wawqi masis chayqa mana allinchu kasan chayqa sinchi saqra ruway kasan Diospa ñawpaqinpi. Dios tukuy huchasninchista pampachan pero mana creenchu Diospi payqa Jesucristo imata ruwarqa manchay hatun sacrificio ñuqanchis niqta payqa cruzpi ch'aqatasqa wañurqa pero hinapis menosprecianku saruykachanku llawarninta y chayrayku hatun maldicionta castigota hap'inku Diosmanta chayrayku wawqi masi kunan paqarin ñuqanchis hap'inchis salvacionta kapuwanchis kay hatun salvación ñuqanchis hanaq pachaman wicharispa yaykuy atinchis chantapis ñuqanchis samanchis kay salvación niqta manchay hatun kay salvacionqa salvación hap'iytawan ñuqanchis Jeroboam kikin tiyashanchis chaypi kawsayninchista ruwashanchis waqnaypi ñuqapaq nispa Dios mana qhawariwanqachu Dios mana yanapawanqachu chayrayku uqqa wasinta sayarichin kawsayninta allinman qhawarikuy munan kay niqpichu astawan kani haqay niqpichu astawan allin nispa ruwarisankichis qhawarikusankichis hinata imaraykuchus mana Diospi creenkichischu wawqi masis wawqi masis kunan paqarinpi ñuqanchis kutirisunchis Diosman amén wawqi masis Dios kay salvacionta qowan kay chikan salvacionta imaraykutaq kawsayni imaraykutaq kawsaynipi mana allinyachiy atinmanchu churin Jesucristota ima clavaykuspa qowan salvacionnipaq kawsaynipi imaraykutaq ma qowanmanchu nispa chanta kutirispa Diospi creespa Dios bendicionninta qowasun Dios hatunmanta bendicionninta qowasun amén kunan paqarin kunan kaykama oraspa tukusunchis wawqi masis Tata Dios Dios ñuqaykuwan kasan Dios quwasaqku tukuy imata chantapis qhawariwasaqku hark'aspa ñuqaykuwan khuska kanqa graciasta quyku Diosman Señorpaq Señor Jesucristo sutinpi orayku amén.